Madrugada dja staba kordadu, ma sol inda sa ta dispirgisaba pa labanta kantu 3 ser bistidu di valoris umanus, ku konsiénsia ma nos é más ki kel ki es fla-nu. Ou seja, nos é sobritudu kel ki ka ta fladu. Nu sta na txan di ponta. Nton, nu ba ta oia la kel otu ladu la é garsoti. Txada garsoti, garsoti. Li sin di Feros, Feros. La, Kutel di meiu, 4 pi, Kutelu riba. Nton, li é un zona putensial. Ken ki kre ben diskansa kabesa, pode ben li sen ninhun prubléma. Duenti ta ben li ta prontu. Nton, ka ten midjór di ki isu. Bon, nu ta ba ta bai, nu ta ba ta pâpia padas padas. Djo, abundansa, so rikeza la, agrikultura. Agu ki ten la, nu pode traze pa li. Nu fase trabadju, trabadja terenu, alimentu. Arte. Pamodi ten un, ten un saída la ki ta txomadu arte. E la ke pó. Txada munti igual nos frenti. Nha sai fla kabesa d'omi. Kabesa d'omi. Makaku ta subi la def ta fase spetaklu. Nu ta kurti na boa. Foi ku es konvikson ki es midi laderas ku kutelus ku ses sonbra. Eris disifra un kaminhu ki so un buru di karga ki sa ta andá nel di vês en kuandu. Izatamenti kel-la ki poi jornada bira dolema i xeiu di porkês. Pamodi ki nu bandona lugaris nundi nu nansi, nundi sta gabetadu nos stória más puru? Lugar di nos vivensias, di nos esensia i di nos lenbransas más jinuínu. Li ki nu nase, 4 pa la, 4 pa li, djobe tasa, dimenson. Di guarda lenha. Pamodi ki nu ka preza pa kuzas k'é di nos? Nos viver más sinseru i más profundu. Ó ki na ta rafoga kusa li sin, nu ta panha un padas, nu ta pô pa li, nu ta ba tra di kasa pa panha pa la. Ngana mamai, ben rafoga pô lumi, pô lumi panha un kusa ku el la, panha un padas di asa galinha ô perna ku la, dipôs da volta ba tra di kasa panha perna ba nhela la dentru. Arti di mininu. Pamodi ki nu seta sen fandata ser otu kusa, ser apenas alma baziu na un otu kau? Seta vive na lugaris okus, sen sentidu, ki ka ten nada a ver ku nos ser. Pamodi? Kes perguntas li nu tene-s bistidu di kabesa pa pé. Na ta stória di 4 piku la, pinta kada piku di un kor. 1, 2, 3, 4 piku. Inda ten un bonus la na ponta la. Kantu rap, desende kantu rap. E nton, Óras ki algen moreba, ten un angulu la ki bu ta txoma, ta obidu la Monti Pozada. Ok, na Monti Pozada N ka ta responde, Spinhu Branku. Nton, ómis tinha un lugar ki es ta pozisiona ses vós, vós ta ba txiga Spinhu Branku, ta pasa pa un greta. Na kel un linha, es purmenta-l tudu ti ki es ta txiga kel lugar, txiga sai, txoma. Si kre un algen ki ten vós más. Finu pusível ta obidu trankilu. Ó ki nu ta da nobidadi morti éra si, Ba txoma la. Algen ki ta pâpia ta fla, Ba txoma. Mas di ómis grandi dja sabia undi ki fla, Bai, fika la, kel la, poi vós, vós ta obidu la más lonji. Modi ki é pusível nu bandona txon xeiu di vigor, laderas prenha di tudu ki é bon? Posus intxidu d'agu, banana parida, koku prindadu, pinha dja kansa di spera sa kor di boka dja dizispera dja seka. E agu di verdadi. Natureza assim. El é ramedi la. El ta txoma la kakan. Kusa marapai. Pamodi ki nu larga laderas xeiu di padjas di limaria, monti xeiu di rabenta batata, xeiu di lenha pa tisa lumi na fornaia, tra pixi ta spera kana pa nhemi. Eris fika largadu, moku ka fika. Na argola di tenpu nu sai nu ba vive riba di feru ki ta bai ta ben. Pa li ta kaminha pa nu bai pa pé di monti pa nu ben konxe novus lugaris ke ka novu pamodi dja duradu pa li so ki dja saidu ma nu ata torna ben pa nu ben konxe go i ken sabi futuru ki ta fla. Riba di pasu kabalu ki nu sta. Riba di pasu kabalu. Exatamente na pé di monti. Li so kenha ki ben ki ta xinti kal ki é enerjia pa li. Kenha ki ka sta li nu ka fla mas mesmu asi ka ta odja ka ta xinti ka ta palpa. Ka ta palpa. Ka ta palpa e kila. Nha irma, bu fla algun kusa ria pasu kabalu li sindi? Pasu kabalu oji foi sa ta ser un ka spiriensia bon, spiriensia kes ki algen ta kuza é un nsinamentu di nos gentis di undi kes piza. Nton a N ta spera ma nu sta meresedor di txon ki nu sta piza. Exatamente. Riba di pasu di kabalu. Ela ke po. Bu obi? Razon. Keli ki N gosta. Txeka un son ki ta faze. Forti. Spesial. Ta dipende di talu. Ah, nha ntende. Ah. Ta papia banku di oru di kel-li. Nha mari juga nel propi. Ponti Burmedju. Ele ta da pan na agu ke kual. Li tin ponta txin. Li tinha mandioka, kafe li sin di banana, batata ta poda tudu ladera li. Nu ta simia tudu ke kual i batata ta da so batata txontxa. Entende? Batata txontxa é ke batata rukutu. Sim, batata doxi ku ta poi ku mel sen kusidu, sen kuzinha. Ok? Nha oi go, su ke tudu ke subida i dixida li é so kau ku ta da sen txuba kumida. Ke sombra. Pamodi ki nu tinha ki bandonaba ruas ku kintal ku tantu stória? Stória ton bunitu kapás di prenha txon. Stória di pila tinta pa faze panu téra. Stória di fase renda ou di tisi panu. Stória di finason ku ladainha musturadu korason ki fika gravadu na paredi mudu. Stória di nha Nhana Prera ki ku si dedu e tisi mundu, ku si kantiga e spanta tudu ke ka bon. Na kel lugar li, pardueru e úniku ki sa ta papia. Papia pa kexa sodadi. Nha Nhana Prera era kantadera finason. Di ke finu propi? Di kel finu. Finadera, pamodi ten kantadera ten finadera. Nton e. E tia di Nha Mita Prera? E tia, era tia di Nha Mita Prera, irma di mai di Nha Mita Prera, li ku el ki Nha Mita Prera prende finason. Izatamenti, suma bu fla. Nton el era tanbe ta fazeba e tinta, el ta fazeba produson di tinta ki é un planta ki ta faze e ta tingi ti linha pa faze panu di tera. Nton panu tera di kel mas tradison mas pur desdi a 200 300 anus atras ka dizer ki fazedu li sin. Será pobreza konpo nos tanki, koba nos posu, liga nos tubu en ves di faze trabadju di kes otus gentis iternamenti. Txan di Ponta sta li, bistidu di stória, brasadu na si mimória, rodiadu di relíkias, pamodi li vive figuras inportantis di Kabu Verdi, sima Nha Nhana Prera, mudjer ki brasa tudu argen ku si korason d'oru i vive un séklu interu di alegria i bondadi umana.